Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman semua. Balik lagi di channel saya. Kali ini perburuan bambu petuknya di area pemakaman ya. Mohon izin sebelumnya para leluhur di sini. Mengalir kuat sekali auranya, teman-teman. Kita lihat dulu di sini ada. Ini teman-teman, kita lihat. Ada bambu unik juga, teman-teman. Oh ya, buat teman-teman jangan lupa yang nonton video ini yang belum sholat dulu ya. Jangan melalaikan tugas apa yang sebenarnya menjadi kewajiban di dunia ini. Karena jangan terbuai dengan gemerlapnya kemewahan apa yang ada di isi bumi ini, teman-teman. Karena kalau sudah di alam seperti ini, hanya amal-amalah kita yang bisa menolong kita sendiri. Jangan lupa bersedekah ya, teman-teman. Sisihkan rezeki kita buat yang membutuhkan. Sepertinya kita lihat dulu, ini ada makomnya juga, teman-teman, di bawah bambu. Sudah keramat, teman-teman. Banyak sekali di sini bambu-bambu unik yang berpetuah, teman-teman. Yang penting hati-hati, jangan sembrono. Di sini ada beda alam. Ada leluhur kita yang sudah beristirahat dengan tenang. Kita doakan para nenek moyang kita, leluhur kita, senantiasa tenang, mendapatkan surganya Allah. Amin. Banyak sekali rumpun bambu di sini, teman-teman. Pohon-pohon besar juga nampak sekali. Makam ini ada yang ini sebagian nggak terawat, teman-teman. Jadi rumputnya tinggi sekali. Kita lihat di sana, teman-teman. Betapa banyaknya rumpunan bambu. Sarangnya bambu unik, bambu bertuah, teman-teman, di dalam makam ini sendiri. Nanti kita akan cari ke sana. Nah, di sana ada rumpun bambu, teman-teman. Kita juga akan mencari di sana bambu-bambu berpetuah, bambu petuk itu sendiri, teman-teman. Kita akan mencari di sekitar sini, teman-teman. Kita perhatikan satu persatu, teman-teman. Jadi bambu berpetuah ini tidak selalu di pohonnya ya, teman-teman. Ada juga di ininya, batang.
batangnya persis. Ada bambu petuk, songgo langit, cakar bumi, banyak jenisnya teman-teman. Nah, di sini teman-teman. Mudah-mudahan kita menemukannya teman-teman. Kita perhatikan teman-teman satu persatu. Banyak sekali teman-teman, bambunya bagus-bagus teman-teman. Perhatikan. Perburuannya bambu berpetuah di sini teman-teman. Kita lihat di sini teman-teman. Mudah-mudahan mendapatkan bambu pati lele teman-teman. Ada kegunaannya tersendiri teman-teman. Petuah di dalam bambu pati lele itu tersendiri teman-teman. Cek lagi di sana teman-teman. Buat para pendahulu kita yang sudah beristirahat dengan tenang, mohon izinnya, dan semoga ditempatkan di surganya Allah. Diberikan ketenangan keluarganya yang ditinggalkan teman-teman. Nah, di sini teman-teman masih banyak teman-teman. Ini bambu unik teman-teman, masih muda udah bengkok teman-teman. Kita perhatikan lagi teman-teman, dari ruas ke ruasnya teman-teman. Gampang-gampang susah teman-teman kalau mencari ini. Ini bertuah. Di sana ada bambu yang kelihatan unik sekali teman-teman. Jadi kayak membuka gitu teman-teman, berlubang gitu. Ini juga teman-teman, kita perhatikan teman-teman. Itu nampak isinya teman-teman. Mungkin sampai di sini dulu ya teman-teman. Nanti kita lanjutkan perburuannya. Untuk sementara ini sampai di sini dulu teman-teman. Kita hanya bisa melihat bambu itu berlubang teman-teman. Nanti kita cek-cek lagi teman-teman. Semoga teman-teman yang melihat video ini selalu dalam keadaan sehat ya.
Bagi yang lagi sakit, segera diangkat penyakitnya sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan lupa subscribe itu gratis. Dan saya doakan panjang umur teman-teman yang subscribe video ini, yang nonton ya. Dimudahkan rezekinya. Yang belum dapat jodoh, segera dapat jodohnya teman-teman. Yang lagi mencari pekerjaan, segera mendapatkan pekerjaan yang diinginkannya. Bangun dari mimpi teman-teman, gerak apa yang kalian cita-citakan. Semoga apa yang kita inginkan segera terwujud teman-teman. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Sukses buat kita semua. Jangan lupa yang belum sholat dulu. Video ini hanya sebatas hiburan ya teman-teman. Oke, akhir kata, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.